IBERE. Mwana ndo mwancho murigerere karokoro kwigena kwane no gendera twegokye kubwate miroverionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mu Gusii cyaragire CHINSA 10 cyabona mugoroba jinga kingo kwarigana SMS AMAYIA ero nkumanyibira naraya na kwariganire asenchera ere yobenge gendera utunyara sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube utunyara wetera Ndizi TV News na bigase website ito na boko ya somwetera www.ndizitv.net ero togendere gusanga sobwamo. Tariane EVERLYNE OSERO no kwene kya chipichaniro gicha wikera centre ya bene nigakoro kwa Sara mu manyengo kwariga nobe ko gusanga na nchi wikomwerio togo chaka maye CHINSA 10 centre yo wenge korwa se county ya Nyamira wasaba iboli basege turwe kwene kya bunango irabare abana babo ase chiskuru cyobo bundi gose TVET iriyo konyora obumanyo burabakonye aso kwegenderia ase amagimabo ase gosewe ya nigapaka gokwanwa no mwalimu monene w'eskuru yobo bundi ya kitutu masaba Peter Nyaribo oyo beirega kwerera obuya bw'ekikuru cyobo bundia asekeria beirega otebabuna nigo nichigokonya abasaya bange asokwemanya igoro yebinto au ibyo biko bakonya no nyaso kwenyorera engere yabo ase amatuko arebosyo nigo boigo aruro kuboria ochiase abaraya neno muchumbe okitoto masaba Clive Gisairo kweneke bunango esokiale na kogendera gusira eskuru eyo asenche moyo kweneke abuna abasaya babere bakwenyorera obosemya TVET ne robono iga ere ya muhimu asobugima bwa mwanya bantu because umwana ndo bwenzi oraga niko kora course kosakore skill na bago join TVET institution unabono kitutu masaba edindanyole skill era mokonye asobugima bwaye bwenzi na ndo kobwate skill retirement teyo ekiagera eskiri yaro ogo kolegas bagemiaka ya ere goserinya saranje kukorangera kurwenseye na litorate eskiri ya elire na berabe bunu mwana ro jete school tabwat all facilities you dependent buna social background mwana yo na kiyalenge tenyara go start work on office buya tanyole grade ke ko moire university TVET bono ya create a pathway yende yoko gende university mwana ugakore gusene diploma na ende na bago join university akore degree yaye lakini degree engia degree ya maana era mukonye ase obugima bwaye ase abaguzi ba minto ndagetemba tebye buna omwana ndo bwensi ole isiko moire TVET institution eranga sole abaranga kitutu masaba na bande bari barare batayitoja kitutu masaba tuba welcome tie tago tuko mwana isiko ogokunya kwebori bunanga yaguja inchu mwana iwe skill amakonye achaga koreke barua kera amakonye so mabwaye libaganya kobera isiko tigabayichega na bari bande batayitokora ebintu binde buje meremende buna electrical engineering ose building plumbing masonry bonsin tuba welcome tinchua edinda tokonyo mwana anyore gintu gura amakonya so mabwaye abantu batatu nigo babekire byara aso kagerwa koba abayibi magegaye bintu byo bigotoka ibi bikabeire ko ibwa ko rwase chinga au asensemo ya Kenya sub county ejo gotoka imeye bunke yabo machoge burabu ebintu bibinke no byabete bigotoka gati yabo chindagera ase batata ubo babete bakonyorekana nenyasore batata bwa serieta Kinanga Kilonzo Boniface Barongo no bigo Isaac Ontuga nigo bakagere ko begati abanachama bege kundiye ko nya sora se CHINSA mecho na ko ibe bintu byabamenye na kubagoserera abantu chinga kibakorwa emeremo nigo batangira segeta seni kyabanyanyimbo kyamagena chinga kibarachiko ikiwapo se bwekigambero aboritwe ankyo
Nabiro no magoko manu nanyore ibintu bibetwe mutenyi bwerete na binyora rero naraire borere tingwa kuresi myako goshia kona moinari orocha orore ibintu byatokire tingo myako gochora nanyone ibintu byane bibeki na bibabangire te nyomba no magoko manene mbwate step erabo ebwana tagotekiu abayibori barenda abana babo kibatokire na magosa tiga kwegerera omwana kenda mutu mumanye ninke kegendererete ko twarangeri gugocha muna bagambi twarigereiri twasoire ma twanyorire bituma no bire emesinero amatoke naro abana baniko batumegete echo yo bakoranga nero bagotumeka lakini iko baremete asibako bise bintu ige bintu byatokira abanyene barangeri igu bacha barigererie bintu byabo at least abande batebire bintu byabo mbira egasi yarengo emetungi nera ali chisani njiro emeito nera alia chikoshon kibetiri njira alia wono nabokororanga abantu bayichanire no mwana one mwana entakana ngotara bare n'abantu benyasore na yatebekanire igobone serikali yachira gukora uchunguzi emanyanga y'ebintu binde bikabekire na sentre moyo koenekia buna abantu babere bagokonyeka kurwase okobweni wa marore chingencho ao nigo enyagetari ya getembe dispensary kanisa ya Adventista ya New Life na baigo abanyagetari korwa chinsemo ao abago chake muroberi obwokorwa oborinkoria na baigo obuweni abwabo sabo marore ao muroberi okorekana asinyagetari yo ya getembe dispensary nigo bate babona numuroberi orabe gokoira gosora abe okorekana wekachitari kemeronko ebere na isano nemo asabantu bagenderete kuburwa gutaho bakorende wesokia na konyora oburinkoria boigo kubwenwa asinchiremo yo kubatanga akorwase okonyora agosegorwase okonyora amoroira yora bachande ase amayimabo. Tutakuwa tunapeana several services including surgical services, medical services, watoto watahudumiwa. There will be free drugs that are being offered. So the camp starts officially today, being the 23rd, this Sunday, yet to run for the coming 2 weeks. You're all invited to come. Feel free, do not hesitate. Any ladies that have fistula problems, any leakage of stool and urine where it shouldn't be coming from, please feel free to come. Drugs will be available and screening is free. We have many doctors that are available to attend to you. You're most welcome. We are targeting as many as we can, so please come. We have the sky is the limit. We are up to 3,000, 4,000. Nesinga kia Kenya bagenderete kubwatuka ibirengereri byabo kubwatikana ne finance bill yo mwaka w'ibiri na mirongo ibiri nene ni gobono ababwatani wose abana inchi korwase bungenya ribari cha chime county ya Kisii ebesoke mambia rero na kumerana asinsemo ya minyingwa asibagenderete kugikeria abarai anene bali babete bawake kura yogo itabirana oweti wa finance bill ni gomono babiri bakomochia mu bungonya ribari cha cheza irijanda asogwanchirana gusaso wake kura yogo itabirana we finance bill askire babiri bagoteba buna abachumbe tibari gukora amagendro nego wetu we finance bill nigo kora kubaretera egurube enene nigo bagoserere gochia gutamwakire kura agenda ekeratora sonende asobochore bonene bumaka w'ibiri na mirongo ibiri na isano na ibiri umuswado we finance bill oya abachumba bari tobenti anana mono mochumba korokunga sahel chanda tikariyo ndokia bonjo sombo nyari bari process monto nde bwensi oromo Gusii esengenjo egenteke gangeri pi ege ko miso mwana inchuense no mwana inchuense na roba tutati bago jakera gokonya akara ikira ngana bajakira goito mwana inchuense genteke ngege chukabakia na nde bwensi yakera na akayes eyo I think ego chukamokonya gochinka 2027 esengenjo atairenga yes na njira kogendanga nigo twesokiriri tukoria rero asukorera mikao jasa serikali anene wetera asaba bunge aba baitonga nabo bachore tubagoto wakilisha se bunge bachire babera basaliti asoko uruki bese baruro baoni ro mwananchi kawaida goto abachore ta asoko egero mwananchi lakini bachire gali bunge baikaranse banyo chichaye balire bangere konyanyaso mwananchi bangere tupanishere ebinto byahora kana ukikobe bikongo mono asama tukagocha gochakira bona kana ba kayese asobonge twarore bona tojikumia
igo tokogikeria ababunge abaiga bachete bagasupport omuswada oyo inthumu na bodaboda ntu ang'aine tu sana tukateunga bodaboda mama mboga mutu wa mkokoteni nga ntochikobota gokonyeka asa mang'ana yaiga serikali ya Kenya eregetisa hai kero tuigete tokanyore gotofinya amafuta yetu finyete amafuta ari igoro ebatete gotwake tax baka asomonto okwendia pikipiki asomonto okwendia gari taxi ibatete gotomenderea chigoro boda baraga spizi biashara mbio etonyarigete gobe nono kubuguria omonte customer njira tokwebereri bo njibona ari kwebereria serikali ya Kenya Kwanza sai eregeti yale gwanjoro byo muswada yo finance bill eri tonyora tokwirigeria ganto gaitaga kego tugenderete kurigereria mang'ana yo ye finance bill ni go mugabana we county ya Trans Nzoia George Natembeya boigabire ka kurwa ebirengereri byaye asate bire buna wetwa we finance bill ni gokorabe gokoleta egurubere ne ase abakenya gokwana ime ya Kitale me county yo ya Trans Nzoia Natembeya ni gaburirie abachumbe kweneke buna nkurigereria bare amaganyo y'abakenya chinga kibawetia e finance bill yo askeri atebire buna abakenya bange nigo bagenderete go chandika na igo owetiwa we finance bill ni gokorachie koreta egurubenene. Sisi tunasema hivi, kama kuna pesa zozote zitakuwa katika ile bajeti, lazima ziwe pesa ambazo zinahakikisha kwamba kuna mazingira mema. Lakini kwa sasa kwa sababu ushuru unaenda juu, kampuni zote zimeenda Rwanda, zimeenda Tanzania, kazi zote zimeenda katika nchi zingine. Hii mambo ya taxation sio jambo tunafinya wananchi wakaenda hapa chini peke yake. Inaharibu uchumi, kazi zetu zote zimeenda. Na mimi huwa naambia watu wetu, viongozi wenzangu, wakati umechaguliwa na watu, tafuta nafasi uende ona watu yako wanakaa namna gani. Hawa viongozi Muraibese Dr. William Samoei Ruto mokonyo yerigathi gachawe gatia baraibande kurwa serikali nigo baikirana ase county ya Laikipia ase basanga na baigenwa gosasima ase kanisa ya ACK Nyahururu ukwana chinga kiechio Ruto nigabaga kubainekeria abasaye buna yabaraimba cheko bategerera na baigo gokora chingwana na barabu ase kirenga yo kuria richi burironke elorira konye asogoskia ense ya Kenya bosio nigateba buna budget yo mwako yo nigabasaye bara chego konyeka anene kubwatikana nechipese chabekirwe asensemo yetsemi asoko eneke buna basabange babere bakogendereria na masomabo naboigo abande babere bakonyeka asokonyora amabaga yemerimo chinga kibakorire chisukuru nigo boigo abaga goteba buna mbachikogendera ko basomo stari mutwe bwoko eneke buna ense ya Kenya yategere ko ba ense yomurembe ase okubwatia amachiko yekatiba. Very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs because we know the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our higher education loans board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access to higher education. And I want to commit to Kenya. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful,
we must continue to be a nation of the rule of law. Tinga kiacho nigo omwak bishop we kanisa ya ACK Ole Sapit abirga kuboria bakenya bonsi gotegererana na boigo gotwara obomo. Ole Sapit niga igerera ekegori kiabasae kyo kimanyikanete buna generation Z agoteba buna nigo barachi gotegererwa na kuro kuboria ocha sabarai kwene kiabuna ngoke yabale chingwana kurende kobuchia ebikore asokone kiabuna bakenya babere bago konyeka na monoko ene kiabuna babere bagotegerera keroyo monigagania chinguru chegoro gotatumekwa achinga kichio korobekana asibo igaruro koborio korobekana gokorekana asenchera ere yomurembe eri gutanga ogosariwa kwenibo naboigo ogosiria obugima kwabantu. Also in a nation called Kenya, which belong to all of us, let us all share by listening to one another, and we do say we want to listen to you. To all of us, what is happening is something unexpected and extraordinary. The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. They are our children. We love you and we welcome you. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Let us embrace the spirit of listening more than talking. And I want to encourage that even in what is going on, those are children from our families. Let us not use any excessive force, but we also urge them not to be lawless and destroy or might. Nigati barai kurwase serikali ya Kenya kwanza bakora wana Farouk Kibet yore omokonyi bwange kirimo bomrai wense Dr. William Samoei Ruto nigo baruro kubore ocha saba sai wantirana ne finance bill askeri abaterebuna finance bill yoni go ebwate kirenga kyo koreta magendro nawe gusikia ense ya Kenya bosioni go baganire aba nanchi gose aba Simono kwene kyabuna nkwantirana bale no wetu we finance bill yo askeri mono babere bakwegerera abachumbe na eba ekirenga kyabo no gusuguma amagenderero se emirobero ya serikali ya Kenya kwanza. Atenzi nimeona mmetuwakilisha, karibu muzimamishe nchi na ni haki ya kila mtu kwenda huko nje kupicket, na constitution yetu ya 2010 imeitikisha tukuwe na freedom of speech. Kwa hivyo ile kitu wale tenzi walifanya pale Nairobi na zile parts zingine za Kenya, hiyo ni haki yao. Na sisi pia tuko na taifa ambaye lazima ichunguze kwa magini watu wanaendesha propaganda kupita kiwango. Hakuna Mkenya ambaye anatakia Wakenya wengine mambo mabaya. Rais akiongoza, anaongoza Wakenya ambaye tuliwachiwa deni ambaye haijulikani italipwa. Isipolipwa nchi yetu itawekwa mnada. Na sisi hatutaki nchi ambaye iko chini kwa njia ya kiolela. Kama Ethiopia sasa iko kwa mnada, nchi tu fukara. Lakini kwa sababu rais angependa umoja, ndipo amepeana nafasi kwa Wakenya wote wachangie mambo ya bill. What our youth have shown is that they are interested in the running of the affairs of this country. Unajua kitambo the youths walikuwa take backstage, but now they have taken the front stage. The conversation that we are having today is a conversation of growing our economy. Hapo nyuma kitambo conversation ya siasa. Hayo manaenda mango mwanchumulire no yanyora sobekira nuge kuragese mana boigo CHINSA isato gendra kubatimiro berionsi ya Ndizi TV asensemo ya Facebook otanyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boiga se website ito na bogotanyarwetra www.ndizitv.net yoritogendre gusanga asobwamo eritriane EVERLYNE OSERO norine kyachibicha rero gicha wikera centre ya bene nigakoro kwa Sara Mumanyi kukuganiria oborigereri borobya na boigo emagoroba erentoerero.